Wel, nes i recordio'r EP gyda Amy Wodge a roedd yna'n profiad gwych achos person gyda profiadau amazing dros y blynyddoedd, cydweithio gyda Echeran. Roedd cymaint o syniadau hi wedi mynd mewn i'r cynhyrchu yr EP, felly oedd e'n really fel uchaf bwynt really i'r EP. Dwi'n dwl I bod yn technegol a jyst ffeindio mas sut I gweithio pethau yn enwedig y loop pedal, achos mae yna sicrhaid o pethau gwahanol sydd I'w ffeindio mas ar loop pedal a dwi'n jyst yn hoffi'r ffordd bod fi'n gallu creu music yn byw wrth I fi chwarae ar y gitar. Fi'n credu mae fi'n neud y performiad y hun yn llawer mwy diddorol a cyffroes. Nes I wneud rhai o'r gigiau mwyaf erioed dwi wedi wneud yn cynnwys Gwyl Sŵn, nes I chwarae ym Maes B yn yr Eisteddfod, a hefyd ges I y siawns I cefnogi Newton Faulkner yn Aberystwyth a Abertawe, a roedd hwnna jyst yn profiad amazing. Jyst I bod ar un llwyfan a rhywun sy'n gymaint o llwyddiant dros y blynyddoedd, roedd yn ffantastig. Mae yna lot o fel ymrywiaeth yn y fath gerddoriaeth dwi'n gwrando arno. Mae yna fel lot o jazz, soul, funk a electronic hefyd. Dwi'n wrth y modd gyda Herbie Hancock, Steely Dan, Andrea Triana, Clean Bandit. Mae yna siwc gymaint sydd yn fel dylanwadu fi a beth dwi'n ysgrifennu. Pryd es I Cymru, o'n I'n teimlo'n really mas o le, o'n I'n teimlo'n gwahanol iawn I pawb arall a roedd defnyddio'r iaith Gymraeg, siarad yn Cymraeg I ffrindiau fi yn ffordd o ffitio mewn. Felly daeth y iaith yn rhywbeth bwysig iawn I fi wrth I fi tyfu lan. Ac yna wrth I fi dechrau canu mwy a sgrifennu, daeth y hyd yn oed yn mwy bwysig I fi a teimlais fy mod I'n cyfforddus iawn yn cyfleu fy teimladau yn Cymraeg I fewn I fy ngerddoriaeth I. Pryd fi'n neud gigs mas I Cymru, fel yn Llundain, dwi'n canu yn Cymraeg a mae pobl yn hoffi clywed pethau newydd. Dwi'n mynd I parhau gyda fe, mor beth fi gallu, really. Mae'n bleserus iawn I fi fy mod I wedi cael sut gymaint o sylw a mae fe'n dangos I fi a mae fe'n meddwl I fi bod pobl yn hoffi beth dwi'n neud, mae pobl yn gwerthfawrogi fy ngerddoriaeth I. Mae fe'n neud I fi deimlo hapus iawn a fy mod I wedi cael llwyddiant mawr, felly dwi'n diolchgar iawn I pawb sydd wedi gwrando arno fi.